Tahukah Anda, jika kamu merasa tiba-tiba kedinginan yang menusuk tulang di kamar yang seharusnya hangat, mungkin itu adalah sentuhan dari makhluk halus yang berusaha berinteraksi denganmu. Jika kamu melihat bayangan yang bergerak sendiri tanpa ada yang menggerakkannya, itu bisa jadi penampakan dari dimensi lain yang berusaha menarik perhatianmu. Jika kamu mendengar suara-suara aneh atau berisik di rumah yang sepi, bisa jadi itu adalah usaha komunikasi dari makhluk halus yang berada di sekitarmu. Jika kamu tiba-tiba merasa dilihat atau ada yang mengawasimu tanpa sosok yang terlihat, itu bisa jadi mata dari makhluk halus yang melintas di alam kita. Jika kamu merasa ada sentuhan lembut di rambutmu tanpa ada yang menyentuh, bisa jadi itu adalah ulah dari makhluk halus yang berada di sekitarmu. Jika kamu mendapati bau-bauan aneh yang tak dapat dijelaskan di ruangan tertentu, bisa jadi itu adalah aroma dari dimensi lain yang mencoba menarik perhatianmu. Ini fakta bukan cerita.